Lakasan mo. Kami, may buhay ka pa naman eh. 5 limot. $10. Ano ba? $150. $17.89.20. Dali! Promise na, promise na. Lakasan mo, dali. Promise. Tatagal. Promise na, promise. Hindi. Promise. Circle. Promise. Dali. Promise. Promise. Dali na. Galingan mo. Wow. Inano mo daw sa kabay? Bilisan mo. Wala na buwan eh. Ulit. Gayahin mo. Heart. Arrow. Wala yan, hindi yan pati. Walit tambo yan. Ayun ang dalawa. Pentagon. Circle. Well. Well. Hello. Tumitingin lang eh. Yoko. Gayahin mo. Ayaw mo naman gayahin. Apple. Ayun sa animals. Animals. Anong apple ba yan? Ayun, January na lang. January. Ito yung August. Sunday. Tuesday. Monday. Sunday. Kasi umalis kayo. Ayun. Camille, gumaganda ako. Camille, gumanta. Dali na. Uli, gayahin mo. May tumilis na ako. Okay. January. Ito, isa. January. Ito. Ha? Ito. Ano gusto mo? Yung ano na lang. Bass. Bus? Oo. Cow. Yung bass. Bus? Cow. Cat. Bicycle. Tractor. Train. Ship. Okay. Bus. Car. Cow. Bus. Bicycle. Titingnan ko lang ah. Yoko. Ala, tit ka ng number. Ang damot mo naman eh. Patingin lang si ate eh. Sige na. Hindi naman ako magsasabi. Dalhin mo. Kita. Malaglag ka dyan. Sige, bug ka dyan. Kita ko ba? Hindi na naman niya makuha ng maramit. Helicopter. Yan.